Горнайдар массовая спортка республика днёни ники кёнгэ хэджаллар. Отрудагата болан аспыт, чепчек атлетика лустава спорта киада тэмэ, вигюски хинитюмтэ. Салгы Анна Семёнова сюжеты эркорин. Горный лугатер ливите агухан бесылын көрсе, үтеугеска кулыйбут нехелектер кердыларна комплексный спартакияда улуска тарахын яхты гытылынна. Ол курдук улус кенер бенгестеяқа чепчек атлетикаға бары нехелектер кыттылах тыңахынна күрек болла. Сылтығылай бу үгеска кулыйбут комплексный спартакияда чепчек атлетика курақты хитаттон қасылынайы кыттачтар бәне хэрэ үрдер, онынтон бу көрінгнер біте неме әлбәтен хэвет, онынтон нехелектер бидоттон бары келлилер, соллары истех, соллары истех атлары, онынтон курақты хейвет үрдік тахынға бар еден әрін әвет. Манна одынуттан бұйылғы республикатаға кығыңы спартакиядаға Қотығу тұрайы бори абсолютный чемпиона Иван Ксенофонтов кіттан нехелегін сетейдеге төйгі үнен болла. Мы команда бәліп, енігіттен жарықтана жеду отыр, күргеттер балар. Бәм тұға, прыжок, длину, 3 метре, шүрі, 2-3 метре шүрі, оны националия сұстанылырғы. Тұм манчарыға северіне мұнаға бориялы кеш. Бәрім көріңмәр кеш, күтті тақпын. Орсы түмікке бірдігістіяқ нехелеге вістата, іккеске одуны үхіскі кирасқы нехелеге дастылар. Бұйыл қамандылар күстіяқ сыстаптақ келеннер қаханғы тағырда әресейлік күріктер болылар. Манын сеттерін ұлыс қамандыда әйелге үйе білуге ұйтылықтақ мінчары оңнетугар, 2016 сылғы ұйтылықтақ нұроттар оңнеларғар білінеттен бұланнақтық білімненер. Анна Семенова, Игорь Тимофеев, Сағат Ильбенте, Горнай.